lang. Lang. Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang gantabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon. Estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey, Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda, Buon
gamon niya nagtatabang Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Ay, tamang oras sa Bilog na Pilipinas, 42 minutos. Makalihis po ang alas 10 ng The pagkamanay. views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin iba pa. Mabareta on the spot. Programang mamadikos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin pagsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot. Pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay. Tony K. is Tony Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide. Alright. Right, Joss Marhaina pagkaaga. Joss Marhaina pagkaunto na po sa Supiya. Gabos, mga tudang. Aldaw po kita ngunyan ng Webes. Oy, pasensya na, ade. Medyo late kita. Talagang late na late kita ngunyan mga tugang. Nakapagpuon kan sa tuyang programa. Dahilan ang mga tugang kang garipiglipot so ano ta. Garililipot mga tugang so connection ta. Kasi bago pa, kuta kita nagpuon mga tugang alagad, dahil po kita tulos na kaano, no?
Pag kini very poor ang sa tuyang connection mga tugang. That's why kay puhan na po mga tugang mag-rely. O sana magayo na ang sa tuya na pag kini magayo na ang sa tuyang broadcast mo nila pagka morning. At nagkapir ng aldaw man kita na medyo bako maroy talaga, bako malinaw ang sa tuyang apod kene, bako malinaw ang sa tuya mga tugang na programa, especially mga tugang sa tuya na video, mga tugang sa loob ng sa tuyang programa. Oy, pasensya sa tuyang mga paraan tabay haning so internet provider ta medyo tinipot man gayon, kaya bako malinaw ang sa tuyang video pero sa mga nakatutok na po ngayon na pagkaaga thank you so much po tabi sa inyo boss. Dakulang salamat po sa pagantabay sa pagsabay ngayon na pagka-morning. Paki-feedback daw tabi kung kumusta man ang sa tuya po tabing video dyan. Kung malinaw man po kitang nahihiling po dyan sa inyong mga stream. Kung malinaw man po tabi ang sa tuyang audio po ngayon na pagka-morning pasensya na ta panahon ta yan. Iyaw man ini ang nagiging problema ta mga tugang. Kapag ang internet mga tugang nagbubuwa-buwa dahil man tulos kita nakakapagbuga mga tugang isi tabaga mga tugang yaon po kita sa nasyon kang Pilipinas talagang saro sa pinaka mayor na problema mga tugang ang pag-abot po sa internet connection and sa power supply. Yan ang mga mayormente problema niya ito mga tugang hindi po sa tuyang probinsya. Well anyway mga tugang, Diyos marhay na pagkaaga po tabi sa indo gabos mga tugang. Diyos marhay na pagka-morning po sa tuya po gabos na mga parantabaya po nakantabay ngayon na pagka-morning. Siyempre po sa tuya po mga kababayan, hain man po kamong party kan kinaban. Ay magsabay-sabay po giraray kita dito po sa loob sa tuyang programa. Ngunyan po tabi na pagka-morning. Siyempre mga tugang ini po ang programang On The Spot mga tugang. Nahiling po nindo sa paagi po yan kan Bicol Net TV. Ay siyempre sa pangyayat po yan kasama yung station manager Maestro SM Naladuon. Siyempre mga tugang sa pangalan man kasi kayo mga katuwang. Siyempre po digdi sa laog sa tuyang programa. Oy maraming thank you sa gabos po na nagantabay, sa gabos po na padagos na nagsuporta, nagtitiwala man po sa tuyang programa sa tuyang mga sponsors. Oy maraming thank you po And siring man mga tugang, Diyos marhay na pagkaaga po sa tuyang mga kababayan. Oy magandang umaga sa ating mga kababayan dyan po sa NCR. As we all know mga tugang, ang NCR, yaon po sa irarom kang state of calamity. Dahilan po mga tugang kaini po na dara po kang bagyong Karina. Na talaga naman po mga tugang na hilingta na grabe po so tubig. Grabe po mga tugang subaha na nangyari po dyan sa NCR. And until now, ang sa tuya po tabing mga kababayan, iba pa kitang mga kababayan na talagang lubog na lubog pa po mga tugang sa baha sa mga oras na ini. Let's pray. Siyempre po doon sa tuya mga kababayan, dyan po sa Metro Manila. Ma'am Anita Aquino, magandang morning. Marhay pa dyan, igwa ayuda, digdiday lamang. Good morning po sa gabos. Haing katabi mo yan, Ma'am Anita. Nakaantabay. Thank you so much sa pagantabay. Maray pa da, digday, igwa ning ayuda. Dyan da, live lamang. Apektado ka mo tabi, Ma'am, kan pagbabaha. Ma'am Elena Valenzuela is watching. Thank you so much. Ma'am Elena Valenzuela. Dyan po yan sa may party man iyan kan barangay saan ka na nga ni Ma'am Elena? Istansa din. Ay bako. Ano ba yan si Ma'am Elena? Saan ba yan? So, nalingawan ko na. Nailing muna Ma'am Elena. Pasensya na. Nagugurang na po kay Atabi at Sendong Lingkaon. Kaya, day ko natulos day ko na nalingaw ko so agna humapon bigas pisite nga darugduman tamang giraray. Day ta pwede lingawan ini sa Ma'am Elena ta kung kay to sagkod sa ngunyan yaon man talaga an Ma'am Elena Valenzuela pero may nakaantabay po sa satuya yan. Kaya thank you so much Ma'am Elena Valenzuela for watching. Siyempre po sa gabos ng mga nagsunod sa ilip nagtuturutaan na ngunyan na pagka-morning. Itabi man, paki-like and paki-share man po kan sa tuyong programa. Tangani po na mas nakol kita na mag-isarbay sama. Ganyan po tabi na pagka-morning. Sundo alas 11 kita. Pero ba't mag-overtime kita kita paanong tayo sabi tayo na nga mga tuga. Kaso bago, atab bang kita nagpuon ko
sad to say na sa tuyang connection, medyo bako marahay connectivity ta. That's why kay puhan ta mag-relive. Morning po, salamat, nakahapon pa ako. Oy, thank you so much, Ma'am Bet Kana, thank you so much for watching. Nakantabay kaya mga tugang pipipiri ta, mga tugang na magprograma. Mga paraan tabay ta, maarog kayo ni kay Ma'am Bet Kana, ang sa tuyang paraan tabay dyan mga tugang sa may party po kang United Arab Emirates. Pero po iyan nag-aabang, pero may nag-aabang ang sa tuyang mga katugangan, ang sa tuyang mga kababayan ng mga FW. Kaya kinakaipuhan ta mga tugang na maprograma ta, sa araw kayo paagi mga tugang, naibsan man mga tugang ang sendang pagkaapod kini, pagkamis mga tugang, sa senda po tabi na, lalo na, sa mga namimiss nila ang senda po tabi ng mga probinsya, at least nahiling po kita sa paagi po kan sa tuyang programa. Thank you so much, Ma'am Bet Kana, dahil po nakakalingaw, pero may nakaantabay man po sa tuya na mga programa din po sa Bicol Net TV. Ma'am Bet, okay man ba? Okay ba ang sa kuyang, okay ba ang sa kuyang, dyan, programa ko yan? Loud ba and clear ang sa tuya na video? Pasensya na, makisuyo daw ako sa mga parantabay ko tabi dyan. Panghiling daw tabi kung okay man sa kuyang audio and sa tuyang video kung malinaw, clear ba ang sa tuyang nagkapirang aldaw na pala na bako magayaw. Malabo ngayaan sa imo ngayang dahil kung dito ka ngayon nahilay masyado sa imo ngayang programa. Dahil lang niya medyo malabo ngayaan sa imo ngayang sabi ko dara iyan mga tuga kan apod gani internet connection ta mga tugang. That's why may mga sharing kayo po mga tugang na mga pangyayari po. Ina itong mga sige. Sige okay tabi. Na okay man da. Sabi ni Ma'am Bet Kana, oy good morning diyan po sa Banwaan po kang Malinaw. Piyesta din sa Malinaw Poblasyon. Happy piyesta po tabi sa mga taga Banwaan po tabi kang Malinaw Albay o kay Mayor si Capos Bilao and also kay apod kani Vice Mayor Abner Cargurio. Thank you so much po tabi day. Hali kita diyan ka nakaaging semana. Magayon ang Banwaan po tabi kang Malinaw. Magayon matuninong man ang Banwaan po tabi kang Malinaw. Good morning sa tuyong mga parantabay. Diyan po sa may partikan Malinaw Albay. And also, speaking of fiesta, happy fiesta naman po tabi. Diyan po tabi sa Banwaan po tabi kan Libon Albay. Nagsisilibral kan sindang kapiestahan. Ngunyan man po tabi na pagkaldaw. Okay, Vice Mayor Mark Gregor Saison. Maraming po. And happy fiesta. And as well as mga tuga, happy fiesta, happy birthday na lang po tabi sa gabos po na nagsisilibral kasi ng mga kumpleaños ng mga pagkaldaw. And at the same time, man po tabi sa inyo po tabi ng mga pinagsisilibral, ngayon po tabi na pag-morning. Lugod po tabi maging mataray yung po ang sendo po tabi pag sinisilibral ngayon po tabi na pag-morning. And also, naman po mga tugang sa mga kababayan, naigwa po tabi ng mga gadan. Condolence na lang po tabi sa inyo. Siring kan dati ang programang ini. Yan ang Bicol Net TV, padagos po nagpapaabot kayo sa mga pagkikilumamay. Magkikisumaro po tabi, mga tugang sa sendo po tabi ng mga kamunduan. 0963-711-4989. Again, 0963-711-4989. Para po mga tugang sa sendo pong mga pagbati, question, agrangay, sumbong, komentaryo, paghanga at sinibapa. Bukas na po ang satuyang linya ng komunikasyon. 0963-711-4989. Sige mga tugang, 10:54 in the morning. Natang ito makaskasong ka. Siyempre apod ka na late na po kita mga tugang nakapagpoon. Pasensya na din. Once again, pasensya po naman sa mga nagantabay kasubago. Sabi ko na gani mga tugang kasubago, luman po mga tugang sa inotang entrada. So sa tuya po tabi ng mga kababayan dyan sa NCR, sabi ko na nga ni mga tugang ang NCR, ang Metro Manila mga tugang, is under state of calamity because sa mga tugang kaya pong matinding pagbaha
pagbaha na sa inda po na naranasan. Dala po kayong bagyong Karina na hanggang habaga. Dako kita mabayan magtugang nabog na. And until now, igwa pa po ng mga kaharungan. Igwa pa po mga tugang ng mga structure na nakababad po mga tugang sa tubig. Kaya ang sa tuya po na sabi ko na nga dahil man kita makatabang sa pinansyal, ipangagita po ang sa tuya mga kababayan na lugod malagpasan ninda. Ini po tabi mga tugang na siring po kaning sitwasyon. Sabi ko na nga bako po tabi karaw-karaw, bako tabi madali ang sa inda po tabi pinagagihan sa mga oras na ini. Dara po kaning baha sa inda po tabi na na-experiencehan. Ma'am Elena, grabe lampas harong. Kung mga naman harong na sana po, atop na sana po mga tugang sunahiling. Paano tayo? Kaya sabi ko na nga pasalamat po kita digdi sa tuyang probinsya. Digdi po mga tugang sa probinsya kang Albay. Kapaski po paano, nakamati man po kita mga tugang ning siring po mga tugang na sitwasyon. At least day po kita mga tugang experience ni araw kini po tabi na makukusog na pag magkaigwa po mga tugang ning pagbaha. Kaya sa tuya po ng mga kababayan dyan again sa Metro Manila. Sa tuya po tabi mga tugang na pagpapangadi sa inda, nalugod, malagpasan inda. Ma'am Nelia Marcaida, good morning everyone. Thank you so much. Ma'am Nelia, mga solid viewers ng mga tuga, supporters na pagkaon si Ma'am Nelia Marcaida sa may party yan mga tugang kang nasa Metro Manila katabi, ma'am ingat na lang po tabi dyan ma'am. And also sa Piyog Marcaida sa Banungan Candaraga Albay. Sige. Digdiman man po mga tugang sa probinsya po tabi mga tugang kang Albay. Nakapagtala mga tugang ning nasa maabot mga tugang sa 182 na mga pasahero ang presente mga tugang na stranded sa mga nagkapira po mga tugang na pantalan digdi po sa Bicol region. Katakod man nga ni mga tugang kanaraot na panahon dara po kang southwest monsoon o habagat as in severe tropical storm Karina. Sigon mga tugang ini or sigon mga tugang sa datos na ipinaluwas kang Coast Guard District Bicol District Commander Coast Guard or Commander Commodore Philips Soria. Kasubago po mga tugang na alas 4 ng maaga, Hulyo 25, nakapagtala po mga tugang ning kung saan 122 kan mga pasahero ang yaon po tabi mga tugang nagtitinil sa Pasakaw Port sa Camarines Sur. And sa Aroroy Port asin 51 mga tugang sa Mobo Port sa probinsya po mga tugang kan Masbate. Mantang kaibahan man po mga tugang sa mga stranded nasa 54 rolling cargos asin dosing mga vessels dosing mga vessels asin anong na vessel man ang paramentas na naka-shelter mga tugang sa salbadong lugar. Sinabi man mga tugang ni Soria nasa presente naka-heightened alert status ang Coast Guard Bicol sa pagantabay po mga tugang sa sitwasyon kang kadagatan sa rehiyon mantang siniguro kaya nahanda sindang mag-deploy or handaan sindang deployable response group na magtabang mga tugang sa lokal na gobyerno in kaso po mga tugang magkaigwa ng rescue operation, evacuation and rescue operation. Ayun. Ma'am Nelia Marcaida, yes sir, I'm watching here in Binangonan, Rizal. Saro man po mga Ma'am Nelia ang Rizal sa mga binaha, kumusta tabian sa imong area dyan? Ma'am Nelia, may mga kita na may mga report kita na na-receive na some part of Rizal pigbaha man po mga tugang kasuhapon
Good to know na si Ma'am Nelia, safe man, nag-aantabay nga siya sa tuya. Thank you so much today. Thanks God. Tapos sa yung mga kababayan, safe man pala. Diyan po mga tugang sa Binangonan, Rizal. Sige. Yan ano. Ang datos po mga tugang na naitala. Naigwa po kita na maabot po sa 182 na mga stranded na pasahero mga tugang sa manlain-lain po tabi na pantalan. Katakod nga ni po kay ni po mga tugang na laot ng panahon na namamatian niya to po mga tugang hindi po sa satuyang probinsya. Sa probinsya po tabi kang Albay. And sa iba pa po tabi ng mga pagtaraning po niya to ng mga probinsya. Kaya sige, ay ingat-ingat man po giraray ini. Duman po sa satuyang mga kababayan although nagtunog naman sa oran pero apod kini thanks God we're safe here. Thank you so much. Sabi ko na nga thanks God talaga. Salamat sa Diyos tabi Ma'am Nelia Day. So mga parantabay niya to dyan na nakantabay man nun yan. Kung halimbawa igwa man kamong mga ano dyan, paki-ano po kang ano nindo. So sitwasyon nindo dyan sa indong area of responsibility. I'm pretty sure so mga nagkakapira niya itong mga kababayan, mga tugang, naghahadit man po mga tugang kan sa inda po tabi ng mga kapamilya dyan sa NCR. And some part man mga tugang ka-apektado po tabi kan baha. Sa man ano, so sa Kuyang Tugan, dyan sa Quezon City, binaha man pero medyo manageable pa man da. Dahil man sinda gaano, pero naka-experience man sinda mga tugang ng matinding pagbaha. Dyan po mga tugang sa Quezon City. Sige. 11:02 in the morning. Dire-diretso kita, I think, hanggang 7:30 kita. Oy, 7:30. 11:30 kita mga tugang yung pagkaaga. Medyo late kita nakapagpuon mga tugang. Ngunyan po tabi na pagka-morning. Sige. Digdi naman kita mga tugang sa iba pa niya itong mga bareta. Digdi po mga tugang sa tuya po tabing palibot. Kaya mga tugang, medyo may pagka-good news ini mga tugang. Kaya, may pagka-good news ining diet mga tugang na masunod niya itong balita. Kasi kung mga tugang sa Aliko, may posibilidad na po mga tugang na magbaba ang singil po mga tugang sa presyo kang kuryente. Dahilan po mga tugang nagpupuuna ang taguran. Kung saan po mga tugang, makausaman ng pagbaba kan demand kan pangangaibo kang kuryente. Ini po mga tugang ang pinagtawanan na doon ni Albay Electric Operative Incorporated or ALECO, Corplan Division Chief Engineer Emmanuel Jacobs. Ini po mga tugang ang sa iyong pinag-unambitan. May posibilidad na po mga tugang na magbaba ang singil sa presyo kang kuryente ngunyan po tabi na bulan. Kung sa inyo pinaliwanag mga tugang ni Jacob, nasaro man sa mga rason kung naglangkaw ang power rates kang bulan, kay nakaaging bulan dahil lang mataas ang demand ka mga ngaipo kang kuryente. Kung sa inyo po mga tugang, suminakat ang minataas man ang presyo kang kuryente nababakal sa spot market man kung hababa man ang demand kay ni, mababa man po mga tugang ang presyo kang kuryente na nababakal po mga tugang sa market. Kune, ano daw kung ano kayo mga tugang official kayo po mga tugang, sabi ko na nga may diit man na good news mga tugang ang baretang ini. Kune, aside from that mga tugang na mababa ang kuryente, ano daw po mga tugang na ang balita ngayarog kini? May posibilidad ngayon magmarahay na ang serbisyo kang kuryente mga tugang or ang serbisyo po mga tugang kang Aliko sa probinsya ngayon kang Albay. Gari iyan ang pinakamagayon kay ni. Kaya sabi ito na nga although given naman po mga tugang, sabi nga ni Ninda, kaya nakaging mga bulan po mga tugang halangkaw sa demand. Pero sa ibong kaitong halangkaw na demand mga tugang,
yaon man po giraray so papuro palsok po tabi. Kan sa inda po tabing kuryente. Kan sa inda po tabing serbisyo kan kuryente. Ngunyan, ini po na posibilidad na magbaba. Baan pag magbaba mananggad po mga tugang ang singil, pero ang serbisyo po tabi ninda is the same. Mapalsok, biglang maabot, mapalsok, on and off, it's the same mga tugang. Malang ka manggirari ang bayadan. Kada bis mga tugang, kada bis pala iyan mga tugang na nagpapalsok. Pag birigla ang palsok, tapos biglaan maabot mga tugang, apod kini, saro iyan po mga tugang sa nakapaglangkaw po kan bayadan yataw. Kan sa tuya mga bil po mga tugang. Iyan po na bigla ang palsok tapos ma-on, tapos mabiglang off na naman, mabigla na ma-on na naman po mga tugang. Ang takulaon pala iyan mga tugang na impact. May dakulang impact pala ini mga tugang. Duman po sa tuya mga bill. Kaya ano daw ang magayon kaning balita mga tugang na sabi ko na nga, emosyonal lang ka po mga tugang na obligan po kita magbayad. Ang pinakadabis guide kayo ng mga tugang, may posibilidad nga ano daw ang ano kanya ang headlines nga arog kanya. May posibilidad ngayang magayon ang serbisyo kang kuryente ngunit ngayang maabot na bulan. Yan ang magayon kayan mga tugang. Kaso mga tao po mga tugang, ang mayormente pinagreklamo po mga tugang baga, so serbisyo ninda, bako naman susingin. Whether we like it or not, naobligan po nga kita magbayad. Ang sabi sa tigdi po mga tugang, mas magayon gid pag ano na lalauman ngaya, may posibilidad ngaya na maggayuna ang serbisyo ngaya kan sa muyang pag ang serbisyo kang kuryente ngaya sa probinsya kang Albay. Kapag naman kita nakatutok duman mga tugang sa sa langkaw kang pagsingi, nakatutok po kita mga tugang. Ang pinagreklamo po mga tugang mayormente, pinagreklamo mga tugang kasatuyang kababayan, is ito po nga mga tugang na sa inda po tabi na pagsiservisyo. So madalas na pagpurupalsok mga tugang kang kuryente na kuno din po mga tugang kinakaipuhan, saka man po mga tugang na umara. Bako naman susingil minsan, bako naman sulangkaw kambaya so rates mga tugang ang pinag-uurunan minsan. Ang kahagadan po kasi ito yung mga kababayan, is ito po mga tugang na mapakaray po tabi ang serbisyo. Lalo na ngaya kung banggi, lalo na ngaya kung rin kinakaipuhan, iyo ngayaan dapat ngayong mapagtuunan po mga tugang kan sa tuya po tabi or kang alegro. Let's see. Kailangan po mga tugang ang magiging resulta po kini. Katakod mga tugang kaini po tabi na batay tangin kung mababa man ngaya ang nagbaba man nga ni ngayaan na presyo ang singil mga tugang sa kuryente, pero sa serbisyo ngaya iyaw man giraray. Mas maray na ngayang maski ngaya oral lang ka, okay na ngaya kami dumanton niya. Okay na ngaya kami duman, maski lang kawan sa mo yung pigbabayadan, basta lamang ngaya tunyo, magayon man an sa inda po tabi na pagsiservisyo. Again, bako naman sinda mga tugang duman nakatutok sa rates, sa power rates mga tugang. Nakatutok sinda mga tugang duman sa tuyo mga kababayan, ang kahagadan mga tugang. Kasi ito lamang po tabi na mapakanahay ang sa inda po tabi na pagsiservisyo. Ang pagsiservisyo po mga tugang sa mga albayano, although sabi po baga mga tugang, bako sana po kita, bako sana ang probinsya ng Albay, ang igba po tabi ng siring po kini na na-experiensyahan. Pero ang Albay manggiraray po mga tugang ang pinaka-worst. Sindaman po tabi, kita man po tabi giraray ang pinaka capital brownout of the Philippines. 10 minutes po mga tugang, makalihis ang alas 11 ng pagkamanay. Mabinta na kita mga tugang, matapos kining nagkakapirang
hanap buhay. Diyan sana po kamo, mabiltada kita mga tugang makalis kini nagkakapiran. Kung Hanap Joey. buhay. Kaibigan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat kong Joey sa pagpadaba. Kung Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka ng albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan, asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at aral mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Hoy, tamang oras sa Bilog na Pilipinas. 15 minutos po, makalihis an alas 10 ng pagka-morning. Okay mga tugang, balik po kita sa satuyang programa. Hoy, balik kita sa satuyang pag-restore niya. Ngunyan po gabi na pagka-morning.
Ayan na, medyo nagmamalay na po mga tugang ang panahon. Nagduluwas na si Haring Araw po mga tugang. Ipos-ipos na din. Kasugma. Mauran. Naghapon man kita kiligid-ligid. Kaya, sige. Sa iba pang mga story mga tugang. Diyan love you kita, no? Diyan po mga tugang sa may party po kan Libon Albay. Existido man giraray pala mga tugang ang Concepcion Criminal Group dyan po mga tugang sa Tercer Distrito kan Albay. Asin mga tugang, makahura dito nagpadako sige po mga tugang na nagdadala ng takot sa mga residente, lalo na po mga tugang sa rayong barangay, dyan po mga tugang sa may party po kan Libon Albay. Siguro po mga tugang sa naging pahayag ni NBI Bicol Investigation Agent Attorney Jesse Jimenez. Sa iya po mga tugang na sinabi na sa po kan dating leader PNA na si Gilbert Concepcion, pag-agos man po palang giraray mga tugang ang sendang mga aktibidad na minabiktima po mga tugang ng sibilyan sa munisipyo na iling munaan. Siguro mga tugang kay Jimenez, dahil paninda po mga tugang madeterminaran ang eksakto po mga tugang na numero kang presenting miyembro, alagad, kapag di pa ining nagigibo po mga tugang ng krimen, kay bahanaan mga kidnap or ransom, kung saan ang pamilya po mga tugang, tigdudukot asin mahagad po mga tugang ng kwarta sa pamilya na may trabaho, oras na dahil po mga tugang makapagtao, makapagtao kang pigahagad po mga tugang na kwarta, gagada noon, ini po tabi na miyembro kang pamilya or kan senda po tabi na biniktima. Sa ibong kayo po mga tugang siniguro man ni Jimenez na padago sindang nagigibo ni mga lakdang para malapag asin mapanimbag ang mga ini sa nakomite na pagbayular mga tugang sa derechos kang pantabo asin iba pa. Makatakot ini ta. Recently mga tugang, sabi ko na nga ni kasuhapon tada ito na padago sa pagprograma taka pinagsukan kita kang ate aw kang alikaw. Kang nakaging biyernes po mga tugang, iba po kinalaw. Nakuha po mga tugang nakalansay na naman po mga tugang dyan sa parte po tabi kan Libon. Kaya ini ang saro po mga tugang sa padagos na naghatod po ng patakot sa tuyo mga kababayan po tabi dyan sa Libon Albay. Sigon po mga tugang kay Jimenez, although gada na po mga tugang ang leader, so mga galamay po mga tugang, nag-i-exister pa na padagos mga tugang na naghatod mga tugang ng patakot sa mga sa tuyang mga kababayan po mga tugang. Ang mga gibo kay ni po mga tugang, kidnap or ransom, pang-hold up asin iba pa po mga tugang. Nailing mo na iyan. Difficile ading. Medyo makatakot ini mga tugang na igwa mang ginagawa ng presensya po mga tugang. Ini po tabi ng mga grupong ini or ini pinagapod na Concepcion Criminal Gang. Sana malapag. Sana po mga tugang dagos ng mapuho po mga tugang ini. Nagahatod po mga tugang ng takot sa satuya po tabi mga kababayan. Particularmente, dyan po mga tugang sa harara yung barangay, lugar. Dyan po mga tugang sa Libon Albay. Good morning sa mga nakatutok, minaturutok, minaarantabay, minasiri pa sa nangunin na pagkaaga. Nata ngayata, ngunyan ka sana. Nata ngayata, apod ka na alas 11, lampas ka na ngayon sa oras. Late naman po kaya ako nakapagpaon. Apod ka na bako maray ka suba to internet kaya natabot kitang alas 11. Kaya, Ramil Banyares, maray na aga tabi boss. Kumusta dyan? Kami binaha, pati mga makina namin, pinalubog lahat, ubos yung pinaghirapan, o nailing mo lang pa de. Saan ka pa de nagano? Saan ba yaso? Saan ka ba ya pa de? Nailing mo lang, si amigong Ramil Banyares Barbasay ng mga tugang. So sa iya databi mga tugang na, binaha da sinda mga tugang. Pati sa mga makina, pati mga makina namin pantay, lubog lahat. Ubos.
yung pinaghirapan. Baysa na pa dita, makakabangon ka din niya. Ayaw. Muli ka, nagsalabidan sa dugi ako. Ading, pag nagtatagalog ka ngaya, ito nyo, nawawala ka. Ayaw. Baysa na pa dita, may awa ang Diyos. Hayaan mo at darating ang araw, makakabangon ka muli. Manalig lang at tayo, ano? Sa ating Panginoon, sa may kapal, marikina namin, panahi ubos, lubog, nailing mo na. Sa marikina talaga, saro mga tugangan marikina, kasi may malaking ano dyan, sa Marikina River, tapos sa sarong dakulang patahian, magabos pa lang ito mga tugang, makamurumundo din, pero maabot man ang panahon tabi pa din na makakabawi kita kaya na pinagagihan tang ini. Particularmente yan na dakulang pagbaha. Diyan po mga tugang sa may parte po kan Marikina. Pero ang importante pa din, safe ka asin ang sa imong pamilya. Sa nangyaring baha diyan, dakulang pagbaha diyan tabi pa din sa imong lokasyon. Ano ini? Sige, 21 minutes po mga tugang. Makalihis po ang alas 11 ng pagkamay. Nawawala ako digdi. Tauni sa mga aki ko digdi. Sa mga nagkakarawat na alat daw, madali naman sila eh. Duman daw mo na kamaw. Dahil magpala sa ramong sabaw. Oo. Sige. Dipisilon pag-arog kayo na eh. Nag-aaling ka ngaya, nagpo-programa. Sige. Padagos kita mga tugang. I love you kita dyan sa Banwaan po. Tabi kan baka kay ano maugma po mga tugang na pinapaabot mga tugang. Kang alkalde po mga tugang kan Banwaan kan baka kay na ngunyan po na sabi ta na nga ni, sa maabot po na bulan ng Agosto, maabot man po mga tugang ang kapiestahan kan Banwaan an 29:30 aday. Ngunyan pa na po mga tugang, ayaon na po mga tugang sa indama na pagpaplansya mga tugang kan mga aktibidades po na gigibuhon. Gigibuhon po mga tugang sa pagsilibrar po kang Karagumoy Festival. Sabi kang alkalde mga tugang sa tuyang intervista kasubong aga, sa laog po mga tugang ng 15 aldaw, magkakaigwa po mga tugang ng mga makukulor asin magagayon po na aktibidad. Katakod po kang pagsilibrar po kang Karagumoy Festival. Diyan po mga tugang sa Banwaan po, tabi kan baka kay Albay. Ayun, magmaman po siya mga tugang. Sabi ko na nga ni, good to hear mga tugang na sinabi po ng alkalde na okay man po, okay ngayaan sa muya ngayang pag-orolay, yaon man ngayaan pagsuporta kan bilog na sanggunian sa sakuya ngayang mga programa. Digdi ngaya sa Banwaan kan bakaka. Sabi ko magayon ini po mga tugang na madangaw. Kaya maski na nga may mga kanya-kanyang partido po mga tugang, pero sa ngalan po kan magayon, sa kakarahay po mga tugang kan Banwaan, sa kakarahay po mga tugang kan pagsilibrar kan Karagumoy Festival, sinda po tabi nagkakasararo. Nagkasararo sinda mga tugang, tangani na magkaigwaning magayon. Kaya na mga aktibidades po mga tugang, katakod kan pagsilibrar kan naunang bita ng festival. Kaya lalauman da po mga tugang, halipot, alagad po mga tugang, pano ning mga dasok po mga tugang ning mga magagayon na aktibidades. Sabi nga ni kang alkalde mga tugang, 15 aldaw sa nangaya, habo ko ngaya na pagparagabiton niya o magpara-budget ngaya para sa mga pandigarbo, itautan sa nangaya sa mga kasaradayan. Magayon baga, magayon ini mga tugang nakaisipan po mga tugang, sabi ko na ni Alkalde Edsel Villesa. Thank you so much pa yan sa
pandiurag man alkalde kan Banwaan kan Bakakay. Duman po mga tugang sa iyang naging pahiyag kasubado. Magayon ito ta amo niya naman pagpapahalawigon pa so mga aktibidad. Ta sa budget ngayon, imbis sa budget na gagamiton duman, itautan sa nangyayang mga itautan sa nangyayang sa mga kasaradayan bilang ngayang pagtugon sa indang ngayang mga pangangaipo. Magayon baga ta bakong araw kang mga ibang banwaan po mga tuga pag sinda nagkakaigwan ng festival, Darakulang Festival, kadakol mga tuga ng series of activities pag siring po kaya na kadakol ng mga aktibidad mga tuga kinakaipuhan man dyan, kinakulang budget siyempre. Yeah. Kinakaipuhan dyan mga tugang kindakulang budget na gagamiton po mga tugang. Siyempre, kapag may festival ka, kaipuhan mo dyan magluwas ng budget. Yeah. Para po mga tugang sa mga nakalinya ng aktibidad. Ang kaldikan mga tugang kan Banwaan kan Bakakay, simple yung tasa na ngayon. Di buong tasa na ngayon simple, pero ngayon dasho, ning mga magagayo at makukulor na aktibidad para pangyaya sa pagsilibra ngunyan na taon kan Karagumoy Festival. Magayon pagsiring kayo ni po mga tugang. Anong mo mananggad mga tugang? So, mga darakulang event, pero sa mga tao, sa mga ngaipo kang mga tao, dahil man maitatao. Iyo baga, kami mga nahiling baga kitakaan mga tugang. Dakulang mga nag-invite mga tugang ki mga darakulang mga artista, nag-invite mga tugang ki mga banda hali sa Metro Manila. Pero at the end of the day, makataos kang selebrasyon mga tugang, puro na mas magayon ini na halipot sa na po mga tugang, at least so budget may ilalaog-laog sa na po mga tugang. So kaya sa na. So abuton sa na po mga tugang. Yeah? Sige. So inauguration man pala mga tugang kan Bakakay Community College. Pig-postpone mo na ini. Dapat kuta na sa aga ini. Supposedly sa aga kuta. And gigibo ko na inauguration kan Bakakay Community College. Linipat ini po mga tugang sa August 9 for some reason mga tugang sa mga ibang mga sa iyang pag-iribada pa available sarap na digdi sa may mga ano pa mga sa iyang pag-iriba po mga tugang sa mga maalatinda sa inauguration they available mga tugang sa aga o kaya sa masunod na simana falls on August 9. Duman ayo po ang pinagtalaan na inauguration mga tugang kan Bakakay Community College. Yan po tabi sa Banwaan po, tabi kan Bakakay Albay na mapapakinabangan na. Mapapakinabangan na po mga tugang. Lalo na, ngunyan po na nalaugan, po naman magagamit na po tabi naunang bita ng Community College. Diyan po tabi sa Banwaan po tabi kan Bakakay Albay. Very good. Please apod kene sa tatuya po tabi ng mga kababayan diyan na gusto po magkaralase. Yan na po bukas na po ang Bakakay Community College. And aram ko ka mga nakagingal daw nag-arano naman igwa na sindang mga ginibong mga may nagpa-enroll na diyan. And si iba pa po tabi. God bless tabi, ingat po. Thank you so much. Mambet ka na sa pagkantabay ngunyan po tabi na pagkamorning sa pagsabay. Salamat tunon po tabi sa imo. Sige. 30 minutos mga tugang. Makalihis po. And alas 11 ng pagkamorning. Oy, salamat po adi sa mga nagsarabay. Salamat po sa mga nagturuta na. Salamat po sa mga yaon po. Nagantabay ngunyan nagsabay sa sakuyang programa ngunyan ng pagkamorning. Ano na? Sa liwat mga tugang, sa pangarap po Kambilog na Pwersa, Kambicol na TV. Siyempre sa Panginoon po yan, kasama yung station manager, maestro, SM na Lagtuon. Siyempre po sa pangalan man po, kasi ito yung mga katuwang dyan po tabi
sa laog po tabi kan sa tuyang programa. Siyempre sa pangarap po tabi nindo Gabos nga tabi nagsabay nagtitiwala nagtutubod. Maraming thank you po tabi sa Indo Gabos. Oh, so Panisa nagpapadagos. I think so ibang mga event semifinals na ngunya. Ta hanggang sa aga po. Hanggang sa aga po yan maduran po sa Panisa National Games. Digdi po tabi host po ang Legazpi City host po ang Legazpi City. Congratulations kay Mayor Geraldine Rosal. Although there are some may mga ibang mga minor na mga naging problema pero natawanan po tabi ng solusyon. Kaya sa mga para tricycle niya to din mga data man pigagabaw medyo hindi man po kamo masyadong pagka-approve sa duman sa tuyang mga bisita. Maging po kita patas na. Kaya data po tabi pagtawanan ning pagtawanan ng negatibo po tabi na impresyon ang siyudad ng Legazpi. Masupog man pagbaralik po kayo ng mga mga bisita po niya to digdi sa tuyang agent po sa siyudad ng Legazpi. Pagbalik po sa indang lugar, ang Legazpi City ngayon pala, arog kaya. Dapat sumagayon ang impresyon, biwit-wito ng dapasiring po tabi. Kaya kung kita limbawa man makapagpasyal po mga tugang sa indang lugar, siring man po mga tugang ang sa tuyang may eksperyensahan. Kaya, pero suali ko talaga, consistent. I think saro iyan mga tugang sa mga tugang sa may istorya kan mga nagdarayo po, mga nagberisita po digdi sa siyudad ng Legazpi. Pag uli po tabi sa indang mga lugar, araw pa lang ngayon sa siyudad ng Legazpi. Every now and then, nagba-brand out. Kaya, every now and then ngayon, fight ang brand out. Saro ngayon pala iyan dyan sa trademark kan Alban. Nailing mo na ang tabi alikaw. Anyway, sige po mga tugang. Ako man po tabi ang sendong nakaiba. Sa laog po tabi ng sarong oras man. Na presentasyon po tabi ng programang On The Spot mga tugang. Ngunyan po tabi na pagkaldaw ng Webes. July, 25. Yeah, July 25, 2024. Salamat po tabi sa sendong pagantabay. Salamat po tabi sa sendong pagsabay. Bye-bye. God bless. Enjoy the rest of your Thursday. Bye-bye. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalminan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pasana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalminan. This is the source of
news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.